SOSMA ini memberi prosedur khas, special procedure untuk kesalahan-kesalahan keselamatan. Dulu kita ada, ketika kita ada zaman SCAR dulu, zaman emergency regulation itu, zaman tu peguam negara dia ada hak. Dia kalau dia nak jalan, kalau dia nak charge orang ini di bawah kesalahan tertentu, dia boleh bagi satu sijil, ini pembicaraan ini dibuat secara prosedur khas. Seingat saya yang terakhir kes Al-Maunah lah, di mana peguam negara kata ini dibuat secara prosedur khas. Kemudian bila ISA dimasukkan, emergency ordinance dimasukkan, jadi semua ini dah tak ada. Jadi SOSMA menjadi di situ. Jadi SOSMA secara positifnya, jika kita tengok, dia mengubah dasar daripada kebergantungan kepada penahanan tanpa bicara kepada ke arah yang kita namakan keadilan jenayah itu, ya. Kita libatkan mahkamah di mana tertuduh boleh diberi hak untuk membela diri dan sebagainya. Ada yang menyambut baik dari sudut positifnya dan juga pastinya ada juga yang melihat ia secara skeptikal lah, mengambil kira satu keadaan SOSMA itu sendiri. Bagaimana peruntukan-peruntukan dalam SOSMA itu dilihat terlalu berpihak kepada pihak pendakwaan. Jadi ini ada yang orang kata apa, dia sikit dia ragu-ragu sikit sejauh mana betul ke, adakah kita berubah daripada kita betul-betul nak memberi hak dia untuk membela diri di mahkamah, ataupun sekadar kita nak satu pendakwaan untuk justifikasi untuk penahanan yang lebih lama. Jadi ini ada asasnya juga. Sebab itu saya ingat ketika itu Majlis Peguam pun ada memberi pandangan. Dia kata kenapa kita perlu prosedur khas, kenapa tidak kita gunakan kanun tata cara jenayah yang sedia ada. Dan ketika itu negara ancamannya adalah keganasan waktu itu. Sebab itu SOSMA itu pun antara, kalau kita tengok balik Hansard, dibincangkan adalah tentang ancaman keganasan global dan sebagainya. Waktu itu kita bercakap tentang Al-Qaeda, ISIS dan sebagainya. Itu dari sudut backgroundnya, dari sudut bagaimana. Dan keadaan ini kita juga perlu tengok dalam rangka yang lebih besar. 2012 kita mansuhkan ISA, kita perkenalkan SOSMA. Ketika itu kita tidak ada penahanan tanpa bicara, sehinggalah diperkenalkan POTA dan pindaan kepada POKA. Ini seolah-olah ISA dulu diwujudkan kembali. Maksudnya ada penahanan secara tanpa bicara itu.